Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja malem samangkèn tanpa terkecuali, wabil khusus Hadratal Mukarram Kiai Haji Hasbullah, Kiai Haji Abdullah Mas'ud, Kiai Haji Imran Mukhtar, Kiai Haji Ahmad Ghazali Tamam, Lora Sihabuddin, Lora Ainul Yakin, Lora Fardan, Haji Abdul Wahid, Haji Muhammad Faqih, Al Ustadz Muhammad Su'udi, jhughân para pejabat pemerintah sè nyeppowèn tempat ka'dinto, Ketua RT 1, RT 2, RT 3, Ketua RW 07, Pemuda RW 07, sesepuh dan aparatur keamanan. Sè abdhina amolja'aghi tuan rumah sakeluarga sè ka'dimma malem samangkèn mabâdâ walimatul aqiqah dâri Nanda Khadijah Aida Suryaningsih, sè malar moghâ dhâddhi ana' poto sè salihah. Sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, sobung hal sè palèng parjhughâ kaangghuy mangawali pamator abdhina malem samangkèn angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Karna sampè' malem kabellu' dâri bulân Ramadan taon 1446 Hijriyah, è malem Sètto samangkèn, karna kaulâ ajunan ngawwalin powasa jhughân malem Sètto, alhamdulillah, kaulâ ajunan sampè' samangkèn ampon menyelesaikan pèttong arè powasa, malar moghâ ètarèma'a. Sè rè-karèna panèka malar moghâ ghi' èberri'na kakowadhân saèngghâ samporna alaksana'aghi ibadah powasa. Asabâb ponapa para rabu sè abdhina molja'aghi, kakowadhân powasa ka'dinto betul-betul anugerah dâri Allah. Karena kita kadang hanya punya keinginan, tapè ta' kowat kacobâ. Kita punya keinginan untuk puasa, kèng kadhâng abâ' ta' kowat kacobâ. Cobâna rajâ. Bisa kèng karna berrâ' lako, bisa kèng karna berrâ' kanca. Di dalam satu situasi yang tidak memungkinkan bân cem-samacemma. Maka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè sampè' bisa menyelesaikan 7 hari puasa Ramadan panèka anugerah besar. Samè sareng malem arè mangkèn, sè ta' nèng porop dâri obâng malem mangkèn ka'dinto kencengnga along-polong è dâlem kabhâghusân. Karna mènabi namong ngandellaghi bahwa abâ' ka'dinto sehat, bâdâ orèng sehat, kèng alhamdulillah ta' entar. Bâdâ orèng kènto mon ngambuwâghi kèng al-faragh, sempat, ompama tidak punya kesibukan, bâdâ sè sempat tidak punya kesibukan. Kèng alhamdulillah padâ ta' entar. Bedu. Tapè bâdâ orèng ka'dinto sehat ta' patè sehat, èstona sempat kèng èpat-sempattaghi. Alhamdulillah bisa dâpa' ka'dinto. Artèna ponapa? Kencengnga otabâ semangatta di dalam berbuat kebaikan itu adalah hal yang sangat luar biasa. Kaulâ pernah mangghi sèttong riwayat. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu adhâbu, "Idza aradallahu bi 'abdihi khaira ista'malahu." Bilâ Allah ka'dinto ngasokanè dâ' ka kabulâna èkasokanè bhâghus, ista'malahu. Maka Allah ka'dinto pagghun ngangghuy dâ' ka orèng panèka. Ngangghuy bhâdhânna orèng panèka. Maka kemudian sahabat bertanya, "Wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Bagaimana yang dimaksud orèng ka'dinto èangghuy sareng Allah? Qala, pas ajâwâb Ghustè Kanjeng Nabi, "Yuwaffiquhu li amalin shalihin qoblal maut." Dia itu diberikan kekuatan, èparèngè kakencengngan kaangghuy alako kabhâghusân sabellum matè. Ya, alhamdulillah. Kaulâ bân ajunan mangkèn ghi' odi', kaulâ bân ajunan samangkèn ka'dinto sè anyama-nyabâ ghi' ta' dâpa' ka gherrungan. Alhamdulillah, ghi' parèng kenceng alako kabhâghusân, malar moghâ terros èpakencengnga bân Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Nèka rèpot nèka. Lem-nyellem kennengngan. Alangkong, Kèyaè. Lem-nyellem kerrong. Èngghi osa manjheng nèka, mon. La ngalaèn. Para rabu sè abdhina molja'aghi. Samangkèn ka'dinto kaulâ bân ajunan ètajâ'. Ètajâ' na'-kana' kènè' ghi' ta' ghâdhuwân dhusa sama sakalè. Asmana èngghi sè ghellâ' sè èsebbhut ghâruwa. Bâdâ kasèpon. Jhâ' cè' lanjhângan, engko' ta' apal, jhâ'. Kan èngghi kan. Putri dari Bapak Didik Suryono. Sè samangkèn èkèkaèn. Ka'dinto para rabu ghulâ sè mèkkèr mon bâdâ orèng lahir, mangkènan nèka mon bâdâ orèng lahir, pas kadhi ponapa kabâdâ'ân 25 taon sè bhâkal dâteng ketika dia sudah remaja. Jhâ' samangkèn bhâi ampon 2025 la raosa ka nga' panèka. Èngghi bhender èngghi. Coba, kaulâ bân ajunan samangkèn mènabi èkèr-pèkkèr, mon nèngghu dâri infrastruktur, dâri bangunan-bangunan bân cem-samacemma, bân jhâlân sè cem-samacemma, lèbâr, ka'dinto para rabu pajhât dahsyat. Kemajuan di mana-mana, teknologi maju, sakabbhiyânna ka'dinto maju, sakola'an maju. Bahkan samangkèn nèka lucu. Bâdâ sakola'an mangkèn omor sataon lè pasakola. Ghulâ andi' kompoy omor sataon. Temmo la amit ka ghulâ asakola. Asakola dâ' emma. Sataon asakola. Enjâ' kèng la adâ' remma zaman satèya rè, can ghulâ. Sataon asakola. Bi' ghulâ coba dhâggi'ân jârèya. Rekam enga' apa sakolana. Tarèng ghuna mental ngontallaghi bal-balan. Apa ma' ghi' majâr la neng dinna' bhâi engko' sè ngontallaghi, can ghulâ. Dhâddhi, lè, Pak, amaèn sanèka. Napa? Dilatih gitu loh. Dilatih dia itu. Dilatih bersosialisasi bân sakancana. Ma'lè bisa ka'dinto para rabu, ma'lè tidak abân ka'dinto bilâ ma'lè ta' korang pergaulan rèkan. Itu dia ollè sataon. Ghulâ jhâ' lakar curiga. Dhimèn ka'dinto bâdâ sakola'an luar sekolah kan, luar sè nyama PAUD ka sènggi. PAUD iki. Ghulâ la curiga, "Ya Allah, ya Allah, bâdâ sakola'an nga' rèya la." Mon ghi' abâ' lambâ' sè palèng mabâ nèka kan TK. Wah, bâdâ PAUD, luar sekolah, ca'an. Ya la bâdâ, arè marè ghu'-lagghu' rè, ghi' yebbhân asakola rè ghu'-lagghu' rè, can ghulâ. Mon ka ghânèkana ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' osa kobâtèr. Coma, mangkèn ka'dinto sè sajân nyorot adalah nilai. Nilai akhlak. Betul, ènggi? Dhâddhi nilai akhlak. Mon sè seppo-seppo dhimèn ka'dinto sakola'an, Masya Allah. Dhimèn ka'dinto kan sakola'an sè kaajunan ka'dinto, kan tadâ' targetta ka'dissa'. Dhu jhâ' maso' bhâi bânnè kèng karna omor. Maso'an ka'dinto kèng karna tanang dhung pa'-dâpa'an ka kopèng, jân. Dhâddhi tanangnga dâpa' ka kopèng maso', tanang dâpa' ka kopèng maso'. Lè ta' ètemmo jâ' omor bârâmpa. Dhâddhi sè la ètanya'aghi mangkèn sè cè' seppona, "Ghuru, omor saponapa panjhennengngan?" Ternyata padâ ta' onèng. Tapi walaupun begitu, sakola'an ghi' cèr-kalacèr, mungkin kurikulum ghi' cèr-kalacèr, tidak tertata kadhi samangkèn. Kèng mon urusan akhlak, nilai moral, jhâ' tanya'aghin, para. Betul? Dhâddhi samangkèn ka'dinto mon urusan kecerdasan intelektual, kecerdasan nèka, jhâ' tanya'aghin mon ka na'-kana' mangkèn. Mon urusan kecerdasan emosi, spiritual, urusan akhlak, alhamdulillah. Budhu. Ngabâssaghi ka'dissa' para rabu, lesso sè ngabâssaghi, yâ. Èngghi. Èngghi. Napa polè mangkèn nèka zamanna, zaman kabbhi mangkèn nèka zaman instan. Adhâ'âr instan, napa instan. Nèng nèka alhamdulillah paduan antara instan bân non instan. Aqua instan, nèka instan, nèka non instan. Nèka non instan nèka. Dhâddhi ghi' usaha masa nèka, pas ngènom, pas nèka jhughân non instan. Nèka instan. Nèka ghu'-lagghu' sè non instan panèka, gelas nèka bilâ ampon la ta' èangghuy. Kèr-cangkèr la ampon ta' èangghuy, pas nèka kabbhi nga' nèka serba instan nga' nèka ampon kemasan nga' nèka. Ghu'-lagghu' makè akhlak lobâr. Coba, sella bâdâ mantan, sella bâdâ napa, bâdâ ajiân, bâdâ ponapa, pas sè dhâddhi sènoman dhât-ngodâdhân. Nèwa ngoca' nè, "Cong, Cong, Cong, aèngnga korang duwâ', Cong. Yâ, nom." Sènga' mènabi seppo-seppo kèto dhimèn, terro ngatorraghi dâ' ka kèyaè ka'dinto, terro ngatorraghi aèng, dhâ'ârân ka'dissa'. Abâ' asèmpo sèttong sanèka nè. Asèmpo sanèka. Bânnè pas malolo pas enga' ghi' buru pas èontallaghi. Ghi' pas sanèka ghi' toju' sapanèka, pas ghi' èsabâ'. Sènga' mon daerah bâkna tèmor, daerah bâkna ka tèmor, daerah Sumenep, Keraton, per sèttong-sèttong orèng nè asèmpo enga' nèka. Pas ghi' èsabâ', manjheng polè. Entar ka ghânèka, toju' polè, èsabâ'. Sampai segitunya. Sampèyan pas ngoca', "È kamma ghânèka ma' pas bâdâ nga' ghânèka." Lah, nilai-nilai adat, nilai-nilai kebiasaan, tradisi tidak bisa dibuang. Èngghi napa bhunten? Salaman la lè-ngallè na'-kana' mangkèn. Mon lambâ' salaman tanang duwâ' èsèyom tanangnga. Mangkèn dâpa' ghâdhâi bân ka pèpè, pon. Dhâddhi tanang embu'en lebbu pettès kabbhi. Bâdâ. Sakalangkong. Berarti ini kan bânnè hoax bener. Bânnè hoax berarti. Jelas kan? Ka'dinto, ka'dinto pon biyasa ka'dinto. Sella ro'-noro' pato ka compo'na orèng, ka'dinto para rabu. Ka'dinto pakowa enga' abâ' ka'dinto mènabi ampon la ta' neggu' tradisi ketimuran nyamana. Èkoca' tradisi ketimuran, nèka berarti tata krama, tata krama, dhâddhi la ta' patè èangghuy samangkèn panèka. Ampon la dhâs-ghârâdhâs ta' ètemmo karona. Mangkana mangkèn nèka ponapa nèka trapas ta' nga' lambâ'. Mon lambâ' kan ma' anapa? Ma' sekken. Jhâ' rèng ngastètè. Abângona compo' ghi' acabis ka kèyaè, tangghâl saponapa, Kèyaè? Iyâ, Kèyaè. Mon samangkèn, "Aduh, la bângon, ra." Wang-lowang ècabis. Nyata, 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 nyata. Nyata. Oh, wang-lowang ècabis, la ngon-bângon. Coba mon nabi bângonan sè dhimèn-dhimèn ghâruwa ma' pas kowat, kajuna padâ kaju. Jhâ' sampè' mangkèn ghâruwa kowat. Èngghi kan? Mon samangkèn kaju pan-mapan nèka 20, 30 taon, rapuh ampon. Èghu'-ghângghu' bân bhindhârâ rap-rap. Èghu'-ghângghu'. Bangun salambâ'ân, jhâ' ngastètè bâdâ ghâl-tangghâlân apa ghâruwa? Wah, bâdâ orèng sapanèka. Napa ten-tètèn enga' ghânèka lambâ' tadâ'? Ayo buka sejarah. Buka sejarah. Ghustè Kanjeng Nabi nèka lambâ' sè hijrah nèka bânnè ka Madinah, ka Thaif. Ka Thaif, mon nèngghu dhâri segghârrâ kennengngan, mon nèngghu dhâri suburra kennengngan bân cellebbhâ, angowa ka Thaif. Tèmbhâng ka Madinah. Madinah nèka ekstrem. Dhimèn Madinah nèka ghi' anyama Yatsrib, itu adalah tempat penyakit, penyakit panas. Tempat penyakit panas. Mangkana Kanjeng Nabi sampè' adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindahlah penyakit panasnya yang ada di Madinah, pindah ke Juhfah, ya Allah. Usul, wabah kennengnganna penyakit, lambâ' jhâ' sakèng kanto, Covid, corona panas. Sampè' sahabat-sahabat sè pindah dhâri Mekkah ka Madinah, dhimèn capo' penyakit ka'dinto. Panas. Demam, capo' demam. Lah ka'dinto para rabu ka Thaif. Kenapa ma' pas Nabi Muhammad seakan-akan kok ndak diizinkan ka Thaif? Kok disuruh pindah ke Madinah? Berarti kan tanana jhât mapanan tana Madinah bân tana Thaif. Walaupun pada waktu itu adalah tempatnya demam. Artèna napa? Tana nèka jhât bâdâ mapan ta' mapanna. Maka dhâng-kadhâng para kèyaè maddhek ka pasantrèn ka'dissa' ghi' istihara, tana nèka cocok napa bhunten? Bâdâ hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari, "Innama syu'mu fi salasa." Sial ta' sial, palang ta' palang orèng nè tentowaghi dhâri tello'. Ngastètè mon urusan tello'. Sèttong, dhârem masih mator. Fa fil mar'ati. Ngastètè makè abinèya sampèyan, karna bâdâ buwât ta' buwât. Istihara ghâllu. Jhâ' kor la cocok èbher, srit. Kè' tabu' di-budina dhâggi'ân, Ma. Istihara ghâllu, pateppa' ghâllu. Dhâggi' kor la cocok, kan? Dan na'-kana' mangkèn kor, maaf, maaf. Kor la bennèng, rè, kan? Yâ, glowing, ra. Kor la bennèng, rè, kan, pas ngoca', kaèbher cocok. Jhâ' andi' ghâllu, istihara pasèpa' ghâllu. Pasèpa' jhâ' ru-kobhuru. Polana ta' èangghuy saarè du arè. Nomer dua, waddari, roma. Pangastètè roma nèka bâdâ buwât ta' buwât. Mangkana èssè'è kalabân nur-nur Qur'an. Bâcaè Qur'an. Karna fisik ka'dinto para rabu, fisik, sè anyama fisik roma ka'dinto tidak menentukan orèngnga ka'dinto perna napa bhunten. Tapè sè nentowaghi perna napa bhunten, bâdâ nur napa bhunten nèng è compo' ka'dinto. Nur napa? Nur bacaan-bacaan kong-langkong adalah bacaan Al-Qur'an. Napa polè mangkèn bulan Ramadan? Ramadan nèka satu-satunya bulan yang disebut khusus dalam Al-Qur'an. Mon laèn adâ', ta' kèpè' ta' èbahas, yâ. Rè rajâ dimma? Ghun secara eksplisit, iya, minha arba'atun hurum. Dalam 12 bulan itu ada empat bulan mulia. Kèng ta' èsebbhut jhâ' Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, ta' èsebbhut. Kèng mon Ramadan langsung nablek bâdâ dâlem Al-Qur'an. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatim minal huda wal furqan. Bulan Ramadan adalah bulan yang dituruni Al-Qur'an. Dhâddhi, Ramadan nga' mangkèn nèka, bulânna Qur'an. Dhâddhi, Qur'an sè bâdâ è compo' ghâruwa, jhâ' sabâ' tas labâng malolo. Kala', kala', kala'. Jhâ' sampè' bâca ambungnga. Bâca du lambâr bhâi, tèghâl makè ta' hatam. Mangkèn nèka mosèm panèn. Panèn. Jhâ' sakènga sampèyan andi' bhungkana rambutan, mangkèn nèka sampèyan mon sè andi' bhungka rambutan, ghâruwa rambutna jhâ' jhuwâl malolo, dhâ'âr polè. Karna dhâng-kadhâng bâdâ orèng andi' bhungkana durin, bhungkana rambutan, bhungkana manggis, kèng sè andi' ta' tao ka rassana, jhâ' èpatebbhâs. Èparo pèssè. Èparo pèssè. Padâ bân mangkèn nèka, mangkèn nèka panèn. Mangkèn nèka panèn, bulân Qur'an mangkèn nèka. Ètoronè Qur'an tu, bulân ètoronè Qur'an, mangkèn panèka. Apa mala ojhân? Sèra sè neggu' nèka? Ngèrèng, ngèrèng sabâgiyân neggu'. Mon ghulâ ta'. Èngghi. Yâ, mon jhâ' terressa. Molè. Kan èngghi, yâ. Oh, èbâbecca'. Orèng ghi' buru bârâs, pas ghi' èbâghârringnga polè. Ghulâ ghi' ollè pa' kalèna mangkèn nèka kalowar. Molaè ri'-bâri'ân sabulân dung-tèdungan. Wis, kita lanjut. Bismillah, tèngghâl candi ghâllu. Ghi' molaè jhâ' terros toron, mo-temmo marè. Jhâ' la abit, ollè bârâmpa mennit la. Ollè 22. Oh, la para' ollè satengnga jam, ta' keressa jâ. Enjâ' la ta' cocok modâr. Adhu, ngallè ongghu. Ayo, ngallè, ngallè. Ngèrèng, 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 ngèrèng. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Anu ghâllu. Cari tempat yang aman. Ibu, ngallè. Terros. Nèka. Terros, Bu, ngallè. Ngèrèng, ngèrèng, èyatorè, èyatorè. Nèng è attas padâ. Ngèrèng. Sakanca'an. Ngèrèng. Wis. Kong lèbât. Kong lèbât. Tako' ghi' pernah. Ah, bânnè ngampong lèbât. Para rabu. Terros, ghi? Wis. Sè nomer tello', para rabu, ka'dinto kendaraan, wal faras, jhârân, harus ngastètè. Dhâddhi berarti ten-tètèn orèng lambâ' ka'dissa', ka'dinto bânnè kèng tadâ' pandhungnga, tapè orèng ten-tètèn orèng lambâ' kènto apandhung bân sambi ajâgâ kangastètèyan. Termasuk malem mangkèn ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâri sakèng ngastètèna Pak Didik Suryono, ka'dinto para rabu sampè' mabâdâ walimah al-aqiqah untuk pottrè'èpon. Sè malar moghâ ka'dinto ètarèma'a sareng ajunanèpon Allah. Èngghi, terros. Wah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, akikoh ka'dinto, penyembelihan kambing ka'dinto para rabu aropa'aghi pakonan, tapi juga ada makna filosofi. Pakonan, sampè' makon ka'dinto para rabu abâk-berrâ' pakonna dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. Lambâ' bâdâ ulama besar asmana Asy-Syaikh Ahmad Ibni Hambal. Ka'dinto pernah èparèksanè sareng pottrana. "Kadhi ponapa, Aba, ompama kaulâ ghu'-lagghu' andi' ana'? Ternyata dhân kaulâ ka'dinto lo' andi' obâng. Napa kaulâ aotang pas dhuli akikowa angghuy ana', atau dhân kaulâ ghi' adhânte' apèssè sampè' andi' pèssè buru akikoh?" Maka kemudian Syekh Ahmad Ibni Hambal ka'dinto adhâbu, "Mon tang usul nèkowa, mon tang jâwâbhân, lebbi bhâghus bâ'ân jârèya mon kèrana bâdâ sè èandhellaghiyâ, lebbi bhâghus bâ'ân jârèya aotang, dhuli mellè embi', dhuli kèkaèn." Asabâb apa? Engko' ghi' ta' toman mangghi sèttong hadis sè saklek padâ bân hadissa akikoh rèya. Karna hadis akikoh ka'dinto para rabu saklek, bâk-berrâ'. "Kullu ghulam murtahanun bi aqiqatihi." Dhâddhi bân-sabbhân na'-kana' èdinaghin kalabân akikona. Artinya apa? Mènabi bâdâ na'-kana' ka'dinto yang lahir ka dhunnya, kemudian tidak segera diakikoi, berarti mon jhâ' sakènga bhârâng, nèka jhâ' sakènga bhârâng, ghâdhin tapè ghi' ta' ètebbhus. Ka'dinto bânnè ka Pegadaian. Mon pas ka Pegadaian ta' dhuli ètebbhus, èlèlang yâ la pola. Èngghi kan? Èlèlang jhâlân pola. Mangkana, ka'dinto bânnè ghun masalah berrâ'na tok, tapi juga ada makna filosofinya. Pertama, makna filosofi dari akikoh ka'dinto pertama adalah ngajhârin kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto berkorban di jalan Allah. Kita onèng bahwa ka'dinto sè jhâr-ngajhâri dhimèn Nabiyillah Ibrahim alaihi shalatu wassalam. Kadhi ponapa Nabi Ibrahim ka'dinto? Nabi Ibrahim ka'dinto mènabi urusan berkorban dâ' ka ajunanèpon Allah luar biasa. Sampè' Nabi Ibrahim ka'dinto para rabu, beliau ka'dinto jangankan namong hewan, pottra, kadhi sè ampon panjhennengngan ngaghâli, pottra èpakon sambelli, sambelli. Sampè' asonnadhâ dhibi' Nabiyillah Ibrahim ka'dinto bânnè omor ghi' ngodâ. Tapè ternyata Nabi Ibrahim sè èpakon asonnat omor 80 taon. Yâ jhâ' la 80 èpakon asonnat. Ternyata ka'dinto asonnadhâ Nabi Ibrahim ngangghuy kodum. Kodum panèka napa? Bheddhung. Wakhtatana bil kodum ngangghuy bheddhung. Ca'èpon èparèksanè sareng Allah, "Ibrahim, sapa jârèya sè nyoro kakè? Sapa sè nyoro jârèya bâ'na, sapa sè nyoro?" "Èngghi ajunan sè makon." "Yâ, engko' rè kan nyoro bânnè nyoro ngangghuy bheddhung. Bi' engko' bâ'na ghun èsoro asonnat." Tapi ternyata apa jawaban Nabi Ibrahim? Jawaban Nabi Ibrahim, "Karihtu an uakhkhira amraka." Abdhina ka'dinto, ya Allah, ta' senneng mon ngahèrraghi parèntana ajunan. Abdhina ta' senneng ngahèrraghi parèntana ajunan. Bilâ ampon bâdâ parènta dâri ajunan, seberat apapun, pasti akan kami laksanakan. Itulah Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ampon nèka. Ta' notot. Oh, diserang depan belakang nèka. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Sekali lagi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Ca'èpon mènabi kèkaèn ka'dinto sala sèttong jhughân manfaatta adalah untuk masalamet dâri musibah-musibah. Karna para rabu bâdâ dhâbu, mon orèng nèka rajâ musibah, èpakon iraqatud dam. Èsoro maghili dârâ, dârâna kèbân. Kan bâdâ istilah, sampèyan pernah ngèdhing rokat-rokat ghâruwa, kan? Iraqatud dam. Rokat. Dhâddhi èrokatin. Maka mangkèn kènto ampon lastarè ètebbhus, èrokatin. Maka kita berharap bhâji' panèka salamet. Kita berharap orèng sè nyalamettè jhughân salamet. Mangkana nyamaè salamettan. Ma'lè salamet. Orèng nèka para rabu mon terro salametta pajhât kodhu bâdâ pengorbanan. Tadâ' carètana orèng terro salametta ta' berkorban. Soro terro salametta, soro asadhâka, ta' asadhâka. Iyâ, con-locon ngènè ka nyamana. Padâ bân orèng terro kennyang, ta' ngakan, padâ ghun ngabâs nasè', jhân rot-corotan ta' pon. Dhâddhi orèng nèka padâ sadhâka daf'il bala. Terus kemudian para rabu nyambelli embi', pas èatorraghi, nèka daf'il bala. Sehingga para rabu kaulâ bân panjhennengngan mangkèn ka'dinto, èajhârin bân kegiatan enga' panèka, seberat apapun, bismillah, mon terro salametta, abâ' ka'dinto kodhu makalowar, mendermakan. Karena napa? Kita ini kan dititipi, kan? Mangkana sè ta' ollè sombong nèka kaulâ bân sampèyan, napa ma' ta' ollè sombong? Karena kita itu bukan pemilik, tapi hanya penerima amanah. Penerima amanah. Orèng nèka para rabu hakèkatta mon èkèr-pèkkèr, andi'na apa bhâi kodhu padâ bân tokang parkir. Kadhi ponapa tokang parkir, kassa'? Tokang parkir ghuru makè la èberri'na Alphard ta' bhunga, polana bânnè motorra dhibi'. Tokang parkir ghuru makè èberri'na pickup, ghuru bhunten ta' peggel, jhâreng bânnè motorra dhibi'. Maka ketika diambil oleh sang pemilik, tokang parkir ka'dinto para rabu bhunten ta' peggel. Datang, kemudian pulang, datang, pulang, datang, pulang. Sami sareng panèka. Karena kaulâ bân sampèyan bukan pemilik. Nabi Musa lambâ', Nabi Musa pernah nyarè bujâ. Pernah nyarè bujâ, ka'dinto rè-sarèyan ka orèng, sampè' ètegghur sareng Allah. "Musa, bân arapa ma' nyarè bujâ sampè' lèng-lèng-lèngan? Arapa bân ma' ta' mènta ka engko'? Iyâ jhâ' ghun bujâ ma' mènta ka ajunan." Nabi Musa adhâbu sanèka, pas Allah adhâbu para rabu, "Ajâriyâ sè andi' bujâ bânnè orèng, engko'." Kaulâ mangkèn mangghi riwayat, abâ' nèka mènta'a ka Allah, makè ghun talèna sandal sapegghâ'. Talèna sandal pegghâ' mènta ka Allah. Kenapa? Karena pemilik asli itu adalah Allah. Mènabi manossa hanya penerima amanah dari Allah. Mangkana èpakon rejhekkè, èpakon nafka'aghi, èpakon kalimat "mimma razaqnakum", "wa anfiqu mimma razaqnakum". Bâgi jârèya, kasadhâka jârèya, apa sè la èrejhekkèyaghi engko' ka bâ'na. Gitu loh. Ajâriyâ tang andi' jârèya. Enjâ' èghântè'ana bi' engko', sanèka. Enga' mangkèn, jhâ' ter-kobâtèr, èghântè'è bân Allah. Sampèyan mangkèn bulân pasa, sampè' sampèyan lambâ', aberri' buka bersama, èghântè'è bân Allah. Tes, tes. Nèka para rabu, mon ghi' anyama manossa pastè ècapo' masalah, mon ghi' anyama manossa ghi' pagghun ècapo' musibah, tapè ka'dinto orèng mènabi lebur asadhâka, orèng nèka mènabi lebur alako kabhâghusân, maka makè andi' masalah, makè andi' musibah, pastè èsadhiyâ'aghi jhâlân kalowar bân Allah Ta'ala. Amin. Kan begitu, kan? Pangèdingngè dissèro. Mangkana para rabu, kita itu minta, "Ya Allah, jauhaghi dari musibah." Ta' mungkin. Jauhaghi dari masalah, ta' mungkin. Tapè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto harapannya begitu. Ta' ponapa èyatorè capo' musibah, ta' ponapa èyatorè capo' masalah, tapè sè penting ketika ada musibah, masalah, malar moghâ bâdâ jhâlân kalowar. Penting bâdâ jhâlân kalowar. Mala nèka bâdâ informasi bâk saè. Bâdâ informasi bâk saè. Mènabi neng dâlem Al-Qur'an bâdâ ayat, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Ka'dinto para rabu, kadang kita memberi makna bahwa setiap kesulitan ada jalan keluar, ada kemudahan. Setiap ada kesulitan, itu pasti ada kemudahan, disertai kemudahan. Tapi ternyata ka'dinto bâdâ sèttong sè amaknaè para rabu bâdâ makna mènabi èkèr-pèkkèr jâèpon nèka bâk nyaman. Al-usr itu artinya Al-usri itu artinya kesulitan. Al-usri itu artinya masalah. Aduh. Ternyata masalah ongghuwân nèka. Alhamdulillah. Al-usri ka'dinto kesulitan. Dhâddhi karèpotan, mon can rèng tèmor karuwettan. Ternyata al-usri ka'dinto bâdâ al jâèpon, al ka'dinto berarti ka'dinto ma'rifat. Berarti mon bâdâ al mon ma'rifat, karowa para rabu mènabi diulang, èulang du kalè, pagghun ma'nana pagghun kesulitan. Berarti nèng sèttong. Tapè mon yusra itu kemudahan, itu nakiroh jâèpon bermakna umum. Karowa mon èulang du kalè berarti ma'nana duwâ'. Berarti maknanya begini, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Di dalam satu kesulitan itu sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. Jadi, ada satu kesulitan, itu sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng Bhângkalan pas ngoca', "Engko' dhâr ta' ècapo'a masalah sakalè." Nabi Muhammad ècapo' masalah malolo. Nabi Muhammad orèng sè palèng pardu ka Allah, pernah tapangghi sareng Allah. È dâlem peristiwa Mi'raj, tapangghi sareng Allah, masalah malolo. Napa polè ghulâ bân sampèyan pas tadâ' ka masalah? Jhâ' ghulâ bân sampèyan lo' toman tapangghi sareng Allah. Asolat bâng-nyalambâng ta' ètemmo karowana. Èngghi? Hoso', è dimma bânnè hoso'? Ngoso'. Hoso'. Enjân soro, enjân abâ' soro nyarè cara kadhi ponapa dâ' remma sè hoso'a. Mon bâdâ bhâr-ghâmbhâr enga' nèka jâèpon èpakon meddhem. Mon tadâ' bhâr-ghâmbhâr, ka'dinto polos, ka'dinto jhâ' ta' ollè meddhem. Jâèpon makro, soro mella' nga' nèka. Tapè mon bâdâ bhâr-ghâmbhâr nèka meddhem. Jhâ' rèng abâ' mella' meddhem padâ ta' hoso'. Padâ ta' hoso'. Kaulâ bân sampèyan yang bukan siapa-siapa pas tadâ' ka masalah. Ndak bisa. Malah, ka'dinto bâdâ dhâbu, "Idza ahabballahu abdan ibtalahu." Bila Allah mencintai hambanya, pasti Allah akan mengujinya. Emmas sè èangghuy sampèyan ghânèka, emmas sè èangghuy sampèyan ghânèka makè nè'-kènè' anapa ma' larang? Ujian malolo. Dâri emmas batangan, èobbhâr, èpapanas, ètètè, èbentuk, pas dhâddhi emmas. Larang. Coba nèka, bessè nèka. Adâ' dâ' ujina sakalè ghânèka. Kaludhuran bhâi nga' nèka, parèng ghun èlas das nga' nèka. Makè rajâ nga' nèka, jhâ' bhândhingngaghi bân emmas sè nè'-kènè' bâdâ è ghârighi' ghâruwa. Anapa? Korang ujina ghânèka. Mon emmas, èuji malolo, larang. Yâ kèng jhâ' pas mènta ujian malolo, berarti empèyan nantang. "Ya Allah, ghulâ mellè larang mènta ujian," bâ jhâ' la-pola. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju mon pas bâdâ orèng ngoca', "Lebih baik sakit gigi ini daripada sakit hati ini." Ko' ta' setuju. Aro orèng sè ngoca' andhâ, yâ polana ghi' ta' sakè' ghighi. Bhender? Coba pas sakè' ghighi, dâ' bhendherra orèng. Abhânta orèng sala, nyèng-mananyèng sala, ta' bhânta sakalè sala. Nyo'-nyo' kabbhi. Dhâddhi empèyan ngoca', "Daripada sakit hati ini, daripada sakit hati ini, lebih baik tidak sakit sama sekali." Cocok nèka. Empèyan andi' ana', andi' ana' sakè' sara. Empèyan jhâ' ngoca'an sanèka. "Tèghâl, ya Allah, tèmbhâng ana' abdhina sè sakè', ango' abdhina sè sakè'." Ta' ollè. Allah. Tako' pas sakè' ongghuwân. Pènta bhâi ka Allah. "Ya Allah, nyo'ona bârâs." Begitu aja. Empèyan maca Yasin, maca napa, niyaten kèng kaangghuy kabârâsân. Empèyan nèka para rabu maca sholawat kaangghuy kèng mabârâs ana' dan lain sebagainya. Insyaallah, dengan cara seperti itu, perlahan-lahan, ka'dinto para rabu mandhâr salameddhâ. Ampon, la cè' sakè'na lè'èr, wettu-wettan ongghu ta' èkanu-kanu. Demikian yang bisa saya sampaikan. Apa, ella sakè', ghi? Wettu-wettan ongghu jhâ' la-pola. Mara ghântè kakè neng dinna'. Mon ghun nyoro nyaman. Tello tadâ' ya, wettu-wettan. Saka'dinto para rabu, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.